Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Курыт юонъёсын эшъяськонлы пумит быдэс ёросэн. Сьӧлта ёросын «Сазь черкогурт, сазь гурт» конкурс мынэ. Юсьтэм гурт нимез нуллон понна вожвылъяське Кельмезь муниципал кылдытэт но. Лыослэсь но чуръёслэсь пичи синпелетъёс. Дэри ёросысь Ожмос шоръёзо школаын технология урокын пӧртэм материалъёсты уже куто. Дышетӥсьсы Пётр Камашев лыэн ужаны дышетэ. Выль дышетскон аре выль малпанъёсын. Пичи Пурга ёросысь нылпи творчествоя центрысь ӧнерчиослэн выль дышетскон арлы чакланъёссы бадӟымесь. Малы дышетозы туэ пиналъёсты? Россилэн президентэз Владимир Путин Александр Соловьёвез Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясе юнматэм дырысен ӝыны ар тырмиз. Солы сӥзьыса пресс-конференция люкамын вал. Отчы быдэс шаерысьтымы ивор вӧлмытӥсьёс люкаськылӥзы. Кызьы вераз Александр Соловьёв, шаерамы экономика ласянь нимысьтыз улосвыл кылдытыны чектэмын. Толэзь, толэзь но ӝыны ӵоже ини Россия азьмурт таин валче ужкагазэз юнматыны быгатоз. Соку шаерамы лыктэм инвесторъёс 10 ар ӵоже табышлы выт тыронъя капчиятонъёс басьтозы. Экономика ласянь нимысьтыз улосвыл кылдытон сярысь кичӧлтонэн Александр Соловьёв вазиськиз Владимир Путинэн пумиськылыкуз. Инвесторъёслы капчиятонъёс луыны быгатозы пӧртэм удысъёсын. Асьсэос инвесторъёс но луыны быгатозы шаерысьтымы но, солэн палэнысьтыз но. Кызьы чакла Александр Соловьёв, экономика ласянь нимысьтыз улосвыл шӧлкын ик, оло, улонэ пыӵатыны луоз куд-огзэ 193 проектъёс пӧлысь но, кудъёсыз шаерамы шараямын шаермес азинтонъя 2015-тӥ, 2020-тӥ аръёслы планэз эскерем улсын. Мы можем инвестора освободить от уплаты налога на прибыль. Если мы говорим сегодня о 18%, то на 10 лет, значит, первые, значит, 5 лет полностью освобождаем, а следующие 5 лет мы их освобождаем на 8%. То есть 10 они будут платить. Поэтому я считаю, что это очень привлекательный проект. Туннэ Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь дурын ортчем аппарат кенешонын саклык висъямын вал калыклы дунтэк юридик валэктонъёс сётъян ужпумлы. Озьы ик улон интыез но музъемез пусъён ужъёсын оптимизация ортчытон сярысь вераськон мынӥз. Недвижимостез пусъён ужъёсты капчиятон понна элькунын туннэ бадӟым уж нуиське. Росреестр ас дораз документъёсты кутэмысь дугдоз. Та ужез вуоно арын многофункциональной центръёсты сётозы. Соин ик таӵе центръёслэсь ёзъёссэ вань ёросъёсын но бадӟым гуртъёсын кылдытыны кулэ. Озьы Росреестрлэсь ужзэ люкыса, калыклэсь дырзэ шыръяны луоз. Основной ужез милям луоз экспертизаос, правовой лэсьтонъёс, ваньмыз соиз мекем луоз. Ведение реестра мынам уже ещё большегес луоз, тырмоз. Адями ведь больше, больше мыноз. Али туж трос уж со пӧлын. Адями валаз уже ваньзэ документъёсын, музъемзэ но, коркаоссэ но, ваньзэ лэсьтыны кулэ, адями табере мынэ. Милям 1 миллион 250 сюрс адями каждой аре ми доры ветлэ. Выль дышетскон арлы выль дышетон учреждениосты усьтон ласянь Удмуртия азьмынӥсьёс радын. Огъя Россиын туэ 57 дышетон объектъёс усьтӥськизы ке, отысь ог куиньмосэз шаерамы. Ог куинь толэзь талэсь азьвыл гинэ та школа вуттэмын луоз шуыса оскон ӧй вал. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь татчы вуылэм бере тодмо луиз, школа ӧсъёссэ усьтоз. Солэн усьтӥськемезлы шумпотӥзы нылпиос но, дышетӥсьёс но. Бадӟым шумпотон вайиз 1-тӥ куарусён Вавож ёросысь Кионгуртлы но. Гуртын выль нылпи сад усьтӥськиз. Соин валче гуртын нылпи садэ интылы кулэяськон ужпум быдэсак сэртӥськиз-пертчиськиз. Угось татчы ик 3 аресозь пиналъёс но ветлозы. 1-тӥ куарусёнэ курыт юонъёсын вузкарон вить учыръёс пусъемын. Кызьы ивортӥз туннэ кунпуш ужъёсъя министр Александр Первухин, быдэ вуымтэослы сур вузан но шараямын. Та ласянь висъяськизы ларёкъёсын, лавкаосын ужасьёс. Кат тӥянъёс пусъемын Можга, Балезино, Дэри ёросъёсын но Ижкарын. Тодады вайытом, элькунамы ӝытазе 22 часысен ӵукна 10 часозь сурен но спирто суретъёсын вузкарыны уг яра. Со сяна, татын пусъемын на курыт юонъёсын вузкарыны лэзьымтэ нимысьтыз нуналъёс. Со школаосын берпуметӥ чингыли жингыртон нуналэ, 25-тӥ куартолэзе, нылпиосты утёнъя нуналэ, 1-тӥ инвожое но выль дышетскон арлэн нырысетӥ нуналаз, 1-тӥ куарусёнэ. Нош Сьӧлтаос быдэс ёросэн курыт юонъёсын эшъяськонлы пумит султӥзы. Ёросын «Сазь черкогурт, сазь гурт» конкурс мынэ. Юсьтэм гурт нимез нуллон понна вожвылъясько Кильмезь муниципал кылдытэтын но. Отысь гуртъёсы вуылӥз Юргис Алексеев. Зямай гурт мукет сямен Малый Жигаил пичи гинэ. Татын улӥсьёс матысь чыжы-выжыос сямен огкылысь но ӵошен ваньзэ лэсьтыса уло выло. Оло, соин быдэс семьяен сямен урод сямъёслы пумит луэмзэс веразы. Ютэк лучше, наверно, умой улыны но. Юса умой-а улон пе со. Ютэк умой улыны, уж но тани чисто кариське. Гуртын уж уг бырылы, юртъер котырын утялтӥсько но толлы пу дасяно. Огъя вераса, уж но, улон но пӧзе, урод сямъёсын кушласькыны дыр ӧвӧл. Та деревня милям одна из трезвых поселением, потому что калык татын юисьтэм, ужало, ну, интыын уж ӧвӧл ни, колхозмы как таковой, можно сказать, ӧвӧл, и калыкъёс мукет интыостӥ ужало. Сьӧлталан тани предпринимательёс дорын уж шедьто. Пусйыны кулэ, Зямай гуртэ чагыр эстӥськон кыскемын ӧвӧл на, нош конкурсын вормон трос ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны юрттысал. Угось со понна коньдонэн премия сётӥське. Со улсын, оло, ӝытазе урамъёсты но югдытыны луысал, оско гуртоос. Но отчы трос критериос пыро ведь, и благоустройство, и чтобы калыкъёс интыязы медаз трос юэ, мар шуод ведь, чтобы тӥни кытын бадӟым деревнясын магазинъёс, со спиртосодержащий продукциен медаз вузаське, гуртазы уг али чисто дышемын спирт вузаны. Зямайын таӵе амалэн узырмыны тыршисьёс ӧвӧл. Одӥг семьяен сямен улэм бере, ог-огедлы курыт юонъёсты вузаны возьыт. Собере вузкароннизы но ӧвӧл, соин ик сур но татын басьтыны уг луы. Гурт тазалыко улонэн эшъяське шуыны луоз. Озьы ик улыны кулэ, трезвой. Мар со юон умойлы уг вутты ук. Здоровый образ жизни, так образ жизни, мар-а, ужало, кин мар быгатэ. «Сазь черкогурт, сазь гурт» конкурслы йылпумъянъёс лэсьтозы вуоно арын тулыс. Соку ини тодмо луоз, утэм коньдон улсын кыӵе гуртын выльдӥськонъёс кутскозы. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кунамы ужаны кутскиз вуж автомобильёсты утиле сётонъя программа. Кыстӥськоз со 31-тӥ толсурозь. Котькуд мылкыд карись вуж машиназэ утиле сётыса, дунтэм дунын выль автомобиль басьтыны быгатоз. Со асьме автопромлы аспӧртэмлыко юрттэт луэ. Уго скидка сётӥське Россиын поттӥськись автомобильёслы гинэ. Капчи автомобиль сяна басьтыны луоз грузовик яке автобус. Озьы ик соосты но утиле сётыны луэ. Утиле нуэм вуж автомобиль понна 50 сюрс манет сётыны чакламын. Нош со интые выльзэ басьтӥсьёслы трейд-ин амалъя 40 сюрс. Грузовой машинаос понна 350 сюрс, автобусъёс 300 сюрс манет тыр дунъямын. Пӧйшурлэсь но сюръёслэсь пичи синпелетъёс. Дэри ёросысь Ожмос шоръёзо школаын технология урокын дышетскисьёс аспӧртэм материалэн ужало. Дышетӥсьсы Пётр Камашев пуосын ӵош лыэз но вандэ вылэ сутэ. Ожмос школае вуылӥз Вероника Ваулина. Вот тани кутском и пичиен, пичиен тани басьтӥськом. Ужан тӥрлыклэн куараез пинемъясь дорын кадь. Та инструмент лыосын ужан понна басьтэмын. Шӧре, вӧлэ, суреда. Ожмосысь Пётр Камашевлэн ки улаз койык сюр сюриз. Отысен кутскиз тунсыкъяськон. Дышетскисьёсызлы но паласькиз. Таӵе пичи арбериез пулэсь лэсьтыны туж секыт ини. Конечно, вырко мон пичиеныз но, но туж юн пу кулэ, пу тоже дуноесь, укшезэ уд шедьты. А лыэсь ини туж сыӵе миниатюраос, туж пичи гинэ лэсьтыны луэ, вӧчак со тынад ке ни со, а пулэсь тань пытсазэ туж секыт лэсьтыны луоз ини. Пу но лы но одӥг кадь, мултэссэ вандӥд ке, уж уз пӧрмы. Со пластилин яке горд сюй ӧвӧл. Соин котькуд вамышез эскерыса ужано, валэктэ дышетӥсь. Пиос палэнэ уг кельто пуэн ужамзэс но. Шкатулкаос, рамкаос, вӧшъёс но мукет арбериосты лэсьтыны пиосмуртлы быгатыны кулэ. Ми витетӥ классын тӥни кутским Пётр Алексеевичен ужаны, лэсьтыны катамарангъёс. Тямысэтӥ классын, кудӥзы али укмысэтӥ потӥзы, соос лэсьтӥзы обычной лодкаос, ми лэсьтӥмы катамаранъёс. Адямиос, пиос тодыны должны как бы сое но. Гуртазы мае ке лэсьтыны ке, кышноозы косозы ке. Ну, аслыз но чебер мед коркаез луоз шуыса. Ваньзэ вера, возьматэ, кызьы лэсьтыны кулэ. Тань тае возьматӥз, кызьы лэсьтыны кулэ. Огнам мон ӧз пӧрмысал мынам тань тае лэсьтыны, та шкатулкаез. Мынам мукетгес кӧня ке принципе, мар-а шуом. Соослы школаын и так гожъяськон тырме, контрольноез тырмо. Мон кӧня ке думаю, кин ужаны дышетӥ ке адямиез, со всё равно улоназы яралоз кытчы ке но. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль дышетскон аре выль малпанъёсын. Пичи Пурга ёросысь нылпи творчествоя центрысь ӧнерчиос выль дышетскон арлы чаклам ужпумъёссы сярысь веразы. Малы дышетозы пиналъёсты, тодӥз Надежда Николаева. Тани нош ик выль дышетскон ар кутскиз. Туж шумпотыса витӥ мон та арез. Дасямын пиналъёслы материал, бисер. Пиналъёсты выль дышетскон арын пумитанлы Светлана Ехлакова дась. Гужем ӵоже со нылпиосын киужъёс лэсьтыны пӧртэм тӥрлык октылӥз. Табере басмаез вандылыны выль качыос вань, вуриськыны пӧртэм веньёс дасямын, киужъёсты чеберманы пӧртэм буёло весьёс басьтэмын. Озьы ик трос пӧртэм басма юдэсъёс. Соослэсь нылпиос чебересь шудонъёс вурозы. Синъёссы соослэн пишто, шуод, туж шумпотыса лыкто. Мылкыд ӝутске соосын ужаны, туж трос соос дышето монэ но, мон но соослы вий сётыны туртӥсько. Нылпи творчествоя юртлэн бурдулаз усьтэм кружокъёс черкогуртын сяна быдэс ёросын ужало. Таиз, кылсярысь, Баграш-Бигра школаысь киужъёсъя кружок. Дышетӥсьсы Нелли Чибышева, но со дорын дышетскись нылъёс. Нылъёс пужъятӥськыны, вуриськыны, пӧртэм киужъёс лэсьтыны дышетскизы ини. Но гуртын пиналъёслы тужгес но тунсыко потэ кулэсь пӧртэм арбериосты пӧрмытон. Мыным тужгес но кельшиз кожаен вырны. Ну, вообще, туж зол кельшиз. Ну, мон первый кутски вал гуртын, одӥг сяська лэсьтӥ, собере мыным шуизы, что татын но можно лэсьтыны. Мон татчы лыктӥ лэсьтыны, и мон тоже лэсьтӥ сыӵе, мар-а шуом, поделкаос форма. Оглом Пичи Пурга ёросысь нылпиослэн творчествоя юртсы туэ вить ӧръёсъя ужалоз. Киужлы сяна, пиналъёсты компьютерен ужаны, эктыны дышетозы. Озьы ик театр но журналистика удысэн тодматозы. Милям усьтӥське виль кружок, творческое объединение «Подросток и закон». Усьтӥськозы также компьютерный кружокъёс, соос милям кылем арын пока ӧй вал, это тоже луоз со новшество. Соин ик ми малпаськом, что, может быть, даже компьютерный университет нимаськоз со объединение. Пичи усточиос но, ӧнерчиос но ужаны дась ини. Занятиос таяз толэзьысен кутскозы. Надежда Николаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин туннэ понна ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.